Sajeroning pamargin Tawur Agung nyanggra Rahina Nyepi warsa Saka 1940, kamargiang upacara ngingsah miwah mapepada ring Lapangan Gusti Ngurah Made Agung Denpasar, Puputan Badung, rahina dibi. Pamargin upacara kapuput kalih sulinggih, minakadi Ida Pedanda Istri Rai Pemecutan saking Griya Pamedilan Denpasar miwah Ida Pedanda Gede Ngurah Telaga saking Griya Telaga Tegal Denpasar. Manut manggala prawartaka sane taler pinaka Ketua Forum Tenaga Penyuluh Lapangan Agama Hindu Kota Denpasar, Cokorda Putra Wisnu Wardana, upacara ngingsah netegang manik galih baas puniki, pinaka pula pali pamargin upacara agama nyinahang kasumekenan saha kasidan ipun sajeroning ngamargiang yadnya sane rumasuk ageng, inggihan ring kayun wiadin prabea. Pamargin upacara nganggen sarana utama marupa beras. Beras kaupacarain pinaka simbol kasiagayan ngamargiang yadnya kantos ring puputnyane samian pula pali yadnya, mawinan nenten kakirangan sandang pangan pamekas ring piranti upacara, malarapan antuk nglungsur ring Sang Hyang Manik Galih mawinan sida ngamolihang kasucian wiadin kasukertan. Ngingsah nyangling adalah upacara penyucian segala sarana uparangga upakara, di mana sarana-sarana tersebut diutamakan adalah ia yang memberikan kehidupan, seperti halnya beras sebagai simbol warna putih, kemudian gaga simbol warna merah, ketan simbol warna kuning, dan injin simbol warna hitam. Semuanya itu adalah unsur alam yang dijadikan sarana upacara, di mana dalam rangka ngingsah dan nyangling itu bermakna bahwasanya kita melakukan pemujaan, mohon kepada Sang Hyang Manik Galih Sri Amerta untuk diberikan kesucian dan kemakmuran serta segala keperluan-keperluan dalam upacara dapat terpenuhi. Selanjutnya, sebentar kita akan melakukan upacara mapepada, di mana upacara mapepada itu adalah upacara penyucian kepada sarwa wewalungan atau binatang-binatang korban yang dipergunakan dalam upacara tawur nanti. Kepala Bagian Kesra Setda Kota Denpasar Raka Purwantara maosang, upacara ngingsah wiadin mapepada puniki wantah pinaka pamargin Tri Hita Karana, mangda samian sida adung, inggihan ring srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, paiketan ring pantaraning krama wiadin ring palemahan. Upacara rangkaian upacara peringatan Hari Raya Nyepi yang kita laksanakan pada hari ini merupakan bermakna penyucian, penyelarasan Tri Hita Karana, hubungan yang harmonis antara manusia dengan Sang Pencipta, di antara sesama kita manusia dan manusia dengan alam di mana kita berada. Ring pamargin upacara mapepada, wewalungan sane kasuciang minakadi banteng, kambing, ayam, wiadin asu, saha nglungsur mangda wewalungan sane kaanggen sarana upacara ring pamargin tawur, prasida nincap malih ring kauripan salanturipun. Pamargin upacara ngingsah kapuput Ida Pedanda Istri Rai Pemecutan saking Griya Pamedilan Denpasar, saha upacara mapepada kapuput Ida Pedanda Gede Ngurah Telaga saking Griya Telaga Tegal Denpasar. Agus Sudiatmika, Bali TV. Nyanggra